komið þið sæl. Börn og háskólan á Akureyri, það umræðuefnið hér í dag. Hingar eru komnar tvær ágætar konur, Júlí Ósk Antonsdóttir og Sigfríður Inga Karlsdóttir. Velkomnar. Takk. Hver eru nú tengslin á milli barna og háskólans á Akureyri? Nemendur eru reyndar að verða yngri og yngri en það er ekki, við tölum samt ekki börn. Nei. Börn náttúrulega koma mjög mikið við sögu háskólans þá að sumir kannski virðast halda að það sé ekki. En við náttúrulega kennum heil mikið börn, hvort sem að það heilbrigði barna eða rétt barna, hvað var þar út frá lögfræðinni. Og svo koma bara börn þó nokkuð mikið heimsókn til okkar og svo erum við að sjálfsögum við vísindaskólan sem að börn sækja eða unglingar til okkar á sumrin. Þannig að börn koma víða við sögu í háskólanum. Mig langar til að byrja eiginlega á því að spyrja ykkur svona pílit ykkar bakgrunn, Júlí, ef að þú segði mér frá því í raun og veru hver þú ert og Já. Hvað þú lærðir. Já, ég heiti Júlí, ég kem frá Ólafsfirði og ég er lögfræðingur, lærði lögfræði við Háskólanum Akureyri og fór svo að starfa þessi fulltrúi hjá sýslumannum á Selfossi og sneri svo aftur til Akureyri og opnaði þá lögmannsstofu og starfa þar enn í dag hjá lögmanni Norðurlandi. Og fékk svo stöðu við háskólan, þannig að ég lærði ekki bara við háskólan Akureyri, heldur er ég tekin til við að kenna þeim sem læra lögfræði við háskólan Akureyri. En þú, Sigfríður? Já, ég er sérst uppalinn á Sauðárkróki og fékk þá dilli í höfuðu þegar ég fór í menntaskóla að ég vildi fara í verslunarskólan, fara suður að læra en ekki fara í Fjölbrautaskóla Norðurlands sem að byrjaði þá haustið. Þannig að ég var svona svolítið mikið að spá í að fara í business. En ég komst að því að það ætti bara alls ekki við mig, svo að ég eiginlega eftir stúdentspróf var að vinna hjá heildsölu eitt ár og sneri svo bara við blaðinu, fór í hjúkrun og lærði það og fór svo í ljósmóðufræði á eftir. Og þegar ég var að klára ljósmóðufræðina í Reykjavík að þá hafði Margrét Tómasdóttir samband við mig sem að þá var forseti heilbrigðisvísindasviðs hér við háskólan og bað mig að koma og kenna eitt misseri. Og síðan eru orðin 26 ár og ég er enn að kenna, en lengst framan að nema bara núna seinustu 2 ár, þá hef ég verið að starfa sem ljósmóður líka, bæði á fæðingadeild, í heimafæðingum, með foreldrafræðslu námskeið, með jókakennara og svona, já, í hinu og þessu. En já, núna starf ég eingöngu við háskóla. Hvaða máli finnst ykkur að skipta að vera með þessi tengsl, að vera með annan fótinn í, út í atvinnulífinu og inn í háskólasamfélagi? Mér finnst það skipta mjög miklu máli. Mér finnst ég í rauninni geta sinnt báðum störfunum mínum betur vegna þessarar samfellu. Af því að í háskólanum þar er ég miklu ferskari þegar ég er að kenna nemendum af því að ég er sjálf búin að vera með mál út í dómi eða er að undirbúa mál eða þannig að ég er alltaf fersk í kennslunni, ég er nýbúin að vera að vinna í þessu sjálf en ég er líka ferskari á lögmannsstofunni því ég er alltaf nýbúin að vera að fara yfir hlutina með nemendum þannig að mér finnst ég græða á báðum stöfum, mér finnst þetta virka mjög vel, ég hugsa að ég væri lélegri kennari ef ég væri ekki líka starfandi sem lögmaður og ég væri rauninni líka aðeins lélegri lögmaður ef ég væri ekki líka starfandi sem kennari þannig að þetta vinnur mjög vel saman. Eftir samanlösa? Ég er svo algjörlega samanlæðir vegna þess að ég held að þetta skiptir bara rosalega miklu máli og maður gerir líka kennsluna praktískari og svona tengdari samfélaginu þegar maður er í starfi líka utan skólans. Og þessi seinustu 2 ár sem ég hef ekki verið að starfa sem ljósmóður, þá hef ég samt farið á sumrin, aðeins til að grípa nokkuð börn og það er náttúrulega sjálfsögðu það dásanlegasta sem maður getur hugsað sér. Ég veit ástæðan fyrir því að ég ert ekki búin að vera út í að vinna þessi 2 síðustu ár, þú hefur verið að gera þína doktorsritgerð. Lýstu þessu verkefni sem þú valdir þér og hvað kom út úr henni? Já. Sko, fæðingar og sársauki frá sjónarhóli kvenna hefur í raun verið mitt hugarefni mjög lengi og þegar ég var að undirbúa það að sækja um doktorsnám þá meðal annars var ég eitthvað að laga til í geymslinu heima hjá mér og hvað fannst átti þar? Þar eina möppu síðan að ég var í Háskóla Íslands og þar fann ég fyrsta verkefni sem ég gerði í Ljósmæðraskóla Íslands árið 1988 og verkefni hét lífeðlisfræði sársauka í fæðingu. Þannig að þegar ég fór nú að plana hvað yrði svona aðalefni í minni doktorsritgerð, þá var það mjög augljóst og það hlaut að vera sársauki frá sjónarhóli kvenna. Og ég var bæði að skoða semst væntingar, barnshafandi kvenna og upplifun,
hvað konur gera sjálfar til þess að bara koma sér í gegnum þennan sársauka sem að yfirleitt fylgir fæðingunni og hvað það sem spáir fyrir það að þær geti upplifa sársaukan á jákvæðan hátt þrátt fyrir hans í erfiður. Nú þú tiltölulega nýlega búin að eignast barn, hvernig upplifðu þú sársauka passar þetta inn í kenningar þessi? Já, ég ekki eins mikið fyrir að fjalla sársauka í fæðingum og sökfríðinga, en þá var dásinn þú barni í hendur, eins og Já. Og að því vorum að tala börn og skólan, þá vakti það nú athygli mína að hérna þú varst alveg hreint komin á steypirn og varst að vinna held ég bara fram á síðasta dag. Já, og komst svo mjög fjótt aftur til starfa. Já, ég held að ég hafi farið á síðasta fundin tveimur dögum ánum fættist. og hvað, hún fætt 7. júli og ég var mætt á 9. dagana 23. ágúst. Hvernig passa þetta inn í kenningur og það hvernig mæður ég að haga sér? Já, sko, ég hef alltaf verið fylgjandi því að konur hlusti sem mest á bara sína eigin líðan, hvernig þeim líður og hvernig þær vilja hafa hlutina. Ég voða lítið fyrir boð og bönn, hvorki það hvað þær eiga að vera lengi í vinnu eða hvar þær eiga að fæða, heldur að konan eigi sjálf að finna hvað hentar henni. Og mér finnst það vera það sem að maður á að vera meðal annars að gera í mæðravernd til þess að undibúa konurnar og styðja þær. Það að hjálpa þeim að finna þessa tilfinningu að þær viti sjálfar best hvernig best að haga hlutunum. Hvort sem það að takast á við sársauka eða hvenar þær eru tilbúnar til þess að fara aftur í vinnu. Og svo fer þetta auðvitað svolítið mikið eftir börnum. Sum börn eru bara afskaplega væg og góð eins og hennar. Þýttir nú færið að stunda háskólanám. Já, já, rektor hefur nú grínast með það að hann fyrir örgulega að gefa út brautskráningaskýrtina og nú byrjar í leikskóla og hann búin eða sem ekki tíma þarna. Það hefur nú, hann dreigja aðeins úr því núna. Ég náttúrulega var alveg einstaklega heppin og hefur nú verið einstaklega heppin í öll þrjú skiptin. Hann fengi óskaplega vær og góð börn sem kannski svona spila inn í það að ég treysti mig til þess að fara að vinna svona snemma. Já, svo vissum að ég fengi aftur svona frábærlega þægilegt barn sem gekk eftir og svo náttúrulega líka það ég ræði mér svo mikið sjálf þannig að ég gat bara tekið hana með mér í vinnuna. Þannig að hún búin að eyða dágóðum tíma í háskólanum. Sko, Sigfríður, hérna, ég stundum sagt að mér finnst ungar konur vera farnar að hérna, sjúkdóm og væða að ganga með barn. Mm-hmm. Hvað segir þú það? Það bara í raun og veru þróun. Og hún sko antithýsis. Það í raun og veru þróun sem að bara sem sagt, alþjóðlega mjög sko margir hafa miklar áhyggjur af. Og það eru komnar meðal annars hér á landi alls konar skimanir sem að sömuleiti að því góða að reyna að finna það sem að betur má fara í heilsufari konunnar á meðgöngunni og eftir hana. En þetta líka ákveðið viðhorf að við setjum fókusinn allan á sjúkdómana, á áhættuna í staðin fyrir að vera að setja fókusin á í raun og veru þar sem að styrkir okkur, þar sem að eflir heilsun okkar og það eru svona tvennskonar hugmyndafræði sem að í raun og veru að togast á þessi sjúkdómsvæðing þar sem allt heilbrigðiskerfi í raun og veru byggt í gegnum sjúkdóma og skimanir og hins vegar kerfi þar sem er meira lagt upp úr því að efla og hlúa að og auka heilbrigði Og hvenar, ef ekki á meðgöngunni, það ætti að vera fókusinn. Já, ég held að það sé augljóst. Hvernig hefur þínum niðurstöðum verið tekið úr þessari rannsókn? Þeim hefur í raun og veru verið tekið mjög vel og ég svo sem hefur nú stundum sagt að ég held að hafi vakið meiri athygli erlendis, heldur hérlendis. Það stundum svolítið skrítið. Mér hefur meðal annars verið boðið á sem aðal fyrirlesara á ráðstefnu til Ástralíu því það nú ekki alveg næst í bær. Þannig að það svona, já, þetta hefur vart ekki athygli líka, ég partur af stórum evrópskum rannsóknarhópi og þar hafa niðurstöðna vakið mikla athygli og mjög gaman að það auðvitað þegar maður búin að leggja mikla vinnu í þetta, þá maður fegin að einhvern enn að lesa svona. Nú ert þú, hérna, Júli, líka með ákveðu verkefni í gangi. Það ekki allar fæðingar sem enda jafnvel. Nei. Myndir þú vilja segja okkur frá því? Nú hefur þú lent í erfiðleikum líka? Já, já, það hérna, fekk ég mitt sigfríðingu með mér í það að ég sem sett verð fyrir því óláni eins og orða, mér hafa bara sagt ég væri óheppin að ég hef, já, ég á þrjú börn en ég hefur rauninni orðið á í rauninni sex meðgöngur á baki en hérna, þrjár þeirra eru þið mjög stuttar
Og það hérna, ég svolítið þannig að ég þarf að vita allt og þannig lendi ég þegar ég missi fyrst að þá þurfti ég að vita allt. Þannig ég fór að lesa mér til. Svo líða árin, ég fæði þarna yndislega drengi mill tíðni og svo fyrir að koma að ég koma þriðja barni eða þá verður fyrir því að missa tvisvar í röð. Og þegar ég missi þriðja skipti þá aftur lagðist í það að ég þurfti að vita allt. Þannig ég reyndi að lesa mér til allt sem að tengdist fósturmissi og komst að því að það óskaplega lítið til. Þannig að ég hugsa af hverju enginn búin að skrifa bók þetta en það var enginn búin að gera það á þessum 5 árum sem liðu þarna milli þannig að ég ákvað bara að gera það sjálf. En ég lögfræðingur en ég ekki heilbrigðismenntuð þannig að ég fór svona að hugsa að var nú kannski betra að fá einhvern sérfræðing með mér í lið. Og það var til þess að ég leitaði til Sigríðar Halldórsdóttur og Sigfríðar Ingu sem að voru tilbúnar í þetta verkefni með mér þannig að nú bráðum kemur út bók. Hvernig vinnur þetta? Hvað segirðu? Hvernig vinnur þetta? Já, það hérna, ég í raunni var búin að leggjast yfir þetta að fyrst var nú hugsa að fara með þetta sjálf þannig að ég var búin að setja upp svona hvað mér fannst vanta þannig að ég svona setti smá upp í hendurnar að þeim þetta það sem ég vil fá að vita. en svona mitt hlutverk fyrst og fremst að afla reynslusagna af því að mér finnst nauðsynlegt að það séu reynslusögur. Það ekki nóg að lesa bara hvað gerist, heldur hvernig eru konur að upplifa þetta. Hvað það sem ganga í gegnum? Af því að þetta rosalega farið. Það ekki margir sem tala þetta. Og ég þannig að ég þarf að tala, þannig vann ég úr minni sorg með því að tala. Og þá fór ég, þegar ég fekk bæklingin á Landspítalanum þarna fyrst og þá talaði með eina hvernig þremur konur gengur í gegnum þetta. Og ég hefði að byrja eina hvernig þremur konur, hvar eru allar þessar konur? Svo þegar ég fór að tala, að þá bara komst ég að því að það bara fullt af konum í kringum sem búa yfir þessari reynslu en höfðu bara aldrei sagt orð. Þannig að ég ákvaða að láti mér heyra og hef í kjölfarið, þá hafa vinkonum mér sem hafa lent í þessu, þar hafa stundum haft samband við mig að þær vita að ég býja þessar reynslu. Af því að það skiptir svo miklu máli að geta talað við eitthvað sem þekkir þetta. Og þannig hafði ég svona pínu hugsa reynslusögurnar að þær gætu talað við mann. Maður ekki einn, það einhver annar sem hefur gengið í gegnum þetta og komst í gegnum þetta. Lýstu þið betur hvernig þú komst í gegnum það? Það var náttúrulega bara með að tala og ég kynnist það hefur verið umræða inn á Barnalandi og þar var umræða missi og þar kemst ég kynni að þar voru konur sem voru gangi gegna sama og ein spyr hvort að við sem tilbúnar í hóp. Þannig að við stofnum spjallgrúpu og það hjálpaði bara óendanlega mikið að vita maður var ekki einn, við tölum saman, rættum sorgina, rættum missin, röddum þessa erfileika og þannig komst maður bara í gegnum þetta. Nú, einn liður í hérna afmælisdagskrá háskólans var að taka upp sýninguna Sóley Rós restitæknir. Mm-hmm. Hvernig fannst ykkur hún lýsa þessu ferli að missa? Mér fannst sýningin bara algjörlega stórkostleg og mér finnst eiginlega að allt heilbrigði starfsfólk í raunum verið ætti að sjá þessa frábæru sýningu. Þetta er auðvitað upplifun einnar konu af því að missa barn. En þetta líka svo mikið áminning til okkar heilbrigðisstarfsfólks og alla sem koma að konum sem að missa fóstur. Bara hvernig í raun og veru, hversu mikilvægt að það að sýna virðingu, sýna hlýju, koma til móts við konuna þar sem hún stödd og að fólkið sem sé að hugsa þessa konur og mennina vegna þess að þetta eru jú líka verðandi feður sem að missa hérna fóstur. Og Það kemur svo ofsalega vel fram í þessu leikriti, þessi einmannakend og þessi þörf fyrir að hafa tengsl við og fá skilning frá því fólki sem að hugsa þessa konur eftir þetta. Hvað finnst þínu mannum að þú sért í þessu verkefni? Já, hann stuði mig alveg í því en hann ekki alveg jafn mikið fyrir að tala eins og ég. Þannig að þess vegna sé ég bara það fyrir okkur bæði. En jú, hann stuði mig alveg í þessu. Og enda er líka bókin hún ekki bara hugsu líka fyrir þá sem er gangi gegnum þetta heldur einmitt líka voru að vonast til þess að heilbrigðisstarfsfólk myndi lesa hana og þeir sem er í kringum þá sem er að missa að það kom líka vel fram í Sóley Rós er viðbrögðin og það er oft svo erfitt ég hef ekki tölulega hvað maður fekk oft þegar maður fór að tala myndi bara svona já þú ert ung, þetta kemur oft þetta gengur bara betur næst það hefur bara verið eitthvað að og maður bara Það hjálpar ekkert. Jú, vonandi gengur betur næst. Mér líður samt illa núna. Og já, það hefur eitthvað að. Ég þá ekki bara leiðið því að það var eitthvað að? Akkur þurfti að vera eitthvað að? Þannig að það er svo mikið svona, og maður veit alveg að fólk
meinar best að það að reyna að segja eitthvað upplíkandi en því miður það ekkert alltaf neitt rosalega upplíkandi þegar upp í staðið. En vonandi verður þetta svona pínu í raun og veru leiðbeiningar fyrir Já. Fólk til dæmis. Akkurat. Já. Og ég náttúrulega hafði þá sögu líka eða hafði þá reynslu að hafa mist eftir margra ára ófrjósemi og það var svolítið sérstök svona upplifun að jafnvel á fæðingadeildinni þar sem að fólk nú mjög meðvitað að það enda ekki allar meðgöngur með hérna barni að þá samt var þetta svona pínlítið, já eins og væri ekki talað þetta og pínlítið falið, þess geta að segja allt á mörgum frá þessu, þannig að þú veist það alveg sama í hvað aðstæðum konur eru þetta eitthvað sem að virðist vera pínlítið hulin hvenna heimur sem að þarf svo að bara koma í ljós upp á yfirborð. Hvernig hefur þið gengið að fá konur til að tjá sig? Það hefur gengið svona það hefur gengið alveg vel. Við erum komið með þó nokkra sögur en ég bjóst að það eru fleiri með að við hvað það eru rosalega marga sem hafa gengið í gegnum þetta að þá bjóst við miklu fleiri sögum. En kallandir eru þeir tilbúnir í? Nei, ég nefnilega hef pínu verið að viska ég myndi vilja fá sögur frá föður sem hefur gengið í gegnum þetta til þess að hafa breiddina af því að þeir eru líka að missa. En hinga til hefur engin vilja að deila sögu sinni þannig að ef það einhver faðir hann úti sem tilbúin að deila sögunni þá endilega sendum við það. Eftir honum. En ef við snúum okkur nú að þessu öðru og það það sú staðreynd að fæðingum er fækkandi, ertu að missa hérna business? Já, ef ég hefði haldið áfram í Veslu og þeirri braut þá var ég að hugsa svoleiðis að ég væri að missa business en partur af þessu eru þetta að unga konur í dag eru að bara mennta sig lengur. Það eru stærri hluti af þeim sem að fara í langskólanám og það eru að senka sínum barneignum. Og margar þeirra átta sig ekki á því fyrir en of seint að frjósemin, hún minkar og minkar og minkar með aldrinum. og það bara farið að skilgreina til dæmis ófrjósemi sem eitt að svona alvarlegustu heilbrigðisvandamálum í svona á svæðum þar sem hátt menntunarstig víða í heiminum. Og mér líst bara eiginlega ekkert orðið á þetta ég að segja, ef ég segi alveg eins og og við höfum alltaf verið svona aðeins, já, frjósemistíðni hjá okkur hefur verið aðeins hærri heldur en til dæmis á öðrum Norðurlöndum. En nú erum við bara komin niður og bara það sama, það bara, já, hvað segja, 1,7 barna og hverja konu og það því bara það okkur fækkar og fækkar ef þetta fer ekki að breytast. En hvernig finnst ykkur samfélagi búa að? Ungum fjölskyldum, það sem að þið eru lítil börn, Júli, nú ert þú í þessu. Já, það náttúrulega hérna, það þyrfti auðvita að vera með betri gæslumál. Þannig að það sé hægt að koma börnunum í einhverja dagvistun. Af því að það ekki allir sem búa svona vel eins og ég geta bara verið með þau með sér í vinnunni. Það ég finnst að það sé ekki margir sem allir að sem eru þannig stættir. En hérna, en ég nefnir að núna hún orðin 10 mánaða, nú hún fann að vaka svo mikið á daginn. Ég get ekki unni fulla mynda, þannig ég að taka svona semifæðingaról á þessa dagana og auðvitað nýt þessi boss. En ég get ekki verið þannig í marga mánuði. en hún kemst vonandi í vistu núna í júlí. Þannig að hérna, þá get ég aftur farið að vinna fulla vinnu, ekki það ég alls ekki að kvarta yfir tímanum sem ég fæ með dóttur minni, það dásamlegt, en auðvitað getum að það ekki til langforma, þannig að það þurfa að vera vistunar úrræði bóði og ég veit bara mjög marga sem eru í vandræðum af því að þau fá ekki vistun fyrir börnin og þetta líka jafnréttismál, af því að hverjir eru það sem fara ekki í vinnuna þegar það fæst ekki vistun fyrir börnin. Já. Og auðvitað áhyggjefni, sko, það eru færri og færri feður sem eru farnir að taka fæðingarorlof. Ungt fólk í dag sem eru að reyna bara að eignast öruggt skjól yfir höfuðu og geta keypt sér íbúð eða hvort sem þeir eru á leigumarki eða keypt sér. Að það bara ekki orðin eitt grín. Nei. Það þýðir það að allir þurfa að vinna og vinna og vinna. Og jafnvel senka barneignum. Já. Talandi að vinna og vinna og vinna, ég var að tala við einn nemanda og hún var í þremur störfum og með tvö börn og var að skrifa lokaritgerð. Er álagið orðið, er þetta ekki orðið alltof mikið? Og hver er ykkar skoðun á því, nú eru þið með nemendur alla daga. Hvernig finnst þeim líða? Já. Ég tek náttúrulega oft á móti nemendum hjá mér inn á skrifstofa þegar ég formaði hjúknarfræðideildarinnar núna sem eru bara bugast undan álagi, algjörlega.
og ég raun og veru dáist að þessu duglega unga fólki sem að nýtir hverja stund allar helgar lón og dón til þess að læra og bara til þess að vinna til þess að bara eins og ég segi bara eiga öruggt húsaskjól einhverstaðar með börnin sín. Þannig að ég er ekki mjög pólitísk en ég verð mjög pólitísk þegar ég ræði þetta mál. En þú Júlí með nemendur í lögfræðinni, hvernig er álagið þar? Það er auðvitað mikið álagið en ég hugsa líka með nemendur í lögfræði þeir eru ekki að vinna jafn mikið. Varir og því að námið eru þetta mjög krefjandi, ég er ekki að segja annað námsið eða ekki, en, hérna, en við erum með kannski líka svolítið yngra fólk oft, þannig að það er minna að maður sé að vinna svona mikið, en það er auðvitað mikið álega og maður heyrir það alveg þá sem ég eru með börn að þeir hafa bara þennan tíma til að læra, það er bara þessi rammi sem þau hafa. Svo tekur auðvitað fjölskyldan við, þannig að þetta eru auðvitað mikið álega við það. Ef þú skoða nú ykkar nám í hjúkrunarfræði hér við háskólan, hvernig er það borið sama til dæmis við það sem er í boði í HÍ? Er þetta alveg samskona námi eða er þetta öðruvísi byggt upp? Það eru aðeins sko aðrar áherslur í raun og veru hjá okkur. Við erum að sinna kannski því hlutverki meira og leggjum meira áherslu á það að hjúkrunarfræðingar sem sé útskrifast hjá okkur standi vel þegar að kemur að því að vinna út allt land á litlum stöðum. Og undirbúum þau kannski að við höldum eins vel eins og við getum fyrir það að starfa svona sjálfstæður og geta verið í raun og veru á þessum litlu stöðum sem kallaðir eru út á landi. Þannig að núna í nýri námskrá þá fórum við svolítið mikið í gegnum það hvað við værum að gera og svo eru auðvitað þetta fjarnám sem að skiptir rosalega miklu máli. Það þá þurfum við ekki að flytja í burtu frá Kópaskeri og hérna Skagaströnd heldur geta stunda námi sitt og komið annars lagið hér og svona einu sinni, ja, eina viku, einu sinni á misseri. Að það verður til þess að fólki verður áfram á staðnum. Í staðin fyrir að þegar að fólk hérðan var að til dæmis að flytja suður í skóla, eins og bara ljósmaður sem að ég þekki sem að fóru kannski 4 ár í hjúkrun og 6 og svo 2 ár í ljósmaranámi í háskólanum eftir það, að þá komu þær bara ekki tilbaka. Þannig að þetta er það sem að svona gerir námið hjá okkur í hjúkrunarfræðinu svolítið örvísi, heldur en annars staðar. Nú lögfræðin komið líka í svona sveigjanlegt nám. Hvernig, þetta fyrsta árið ekki satt? Já, það sést, hérna byrjum á þessu síðasta haust, þannig að þetta nefndur á fyrsta árið sem fyrsti árgangurinn sem að fer inn í þetta sveigjanlega nám. Og hverju fyrst þetta hafa breytt? Það hefur svolítið aðeins kannski mest eins og núna er þá eru, það er náttúrulega erum við nemendur. Annars það er líka hann að kennarinn hafa aðeins þurft að setjast aftur á teikniborðinu, hvernig ætlum að skipa líka námskeiðin, það þýðir ekkit bara að mæta og tala alltaf til þess að nemendur hlustu og verður að hafa upptökur og verður að bregðast við hérna líka því að vera með nemendur annars staðar, hvernig ætlar eigi samskipti við þá og hérna og líka kemur aðeins sem breyti, það verður reynda gaman að sjá hvernig verður næsta veitur. Umsóknum hefur fjölgað, þannig að við fáum stærri árgang núna, þannig að þá sjáum við enn betur svona hverju þetta er að breyta. Ég eftir að sjá reynda hvernig tölunar eru, hverju eru á staðnum og hverju alltaf vera í sveigjanlega náminu. En að því vorum að tala um sveigjanlegt nám, þá verður kannski ágætt ef að þú Sifri myndu útskýra fyrir fólki sem er að hlusta á okkur, hvað er sveigjanlegt nám? Já. Það til dæmis kemur mjög mörgum og óvarta til dæmis í deildinni hjá okkur í hjúknarfræðideildinni að þá erum helmingur nemenda sem er hérna, hvað segja, búsettur á suðvestur horninu og í Reykjavík og Hafnarfirði og Kópavogi og þetta eru kannski nemendur sem hafa séð það að þeim hentar betur að geta farið inn á netið, náð sér í allar glærur, náð í allar upptökur til dæmis þar sem að kennararnir eru búin að fara í svona stúdíó og taka umfjöllin eitthvað ákveðið heilbrigðisvandamál eða eitthvað slíkt. Og þeir sjálfur geta mætt í sína vinnu, hvort sem þeir vilja, klukkan 8 á morgnana eða klukkan 10 eða klukkan 12 eða ef að fólk eru næturhrafnar þá byrja sumir að vinna klukkan 10 og kvöldin líku við. Og svo koma þau kannski eina viku hingað norður til okkar í háskólanum og eru þá með öðrum nemendum í sagt, tímu og mjög gjarnan eru þá skil af sér verkefnum, eru hérna í hópavinnu og einhverju slíku. En þessi nemendur líka eru vanir því að þau vinna saman. Þau eru stundum saman í verkefni einhver sem byr í Reykjavík, einhver sem byr á Ísafirði og einhver sem byr kannski á Höfn í Hornafirði. Og þau eru vön því að vinna verkefni saman, nota tæknina til þess að annað hvort að vera á Skype-fundum og sjá hvort annað
eða bara vera að vinna og skrifa í sama skjal, sama verkefni. Og þetta það sem við köllum sveigjanlegt nám, sem rosalega góður kostur fyrir marga. Auðvitað hentar þetta ekki öllum. Sumum hentar að mæta í skólan klukkan 8 á morgun og vera til 4 og fara heim. En þetta einn möguleiki sem allavega nemendur sem hafa verið hjá okkur hafa talað sem mikinn kost. En ef við ljúkum þessu nú með bara kannski aðeins pínulítið að horfum við fram á við hvernig haldið að skólinn verði eftir 5 ár, júli. Hvað eru þá að gera? Það stórt spurt. Þá náttúrulega vonast ég til þess að laga deildin verður orðin bara einu stærri deildum skólas. Kannski ekki alveg. En við eigum vona mikill í fjölgunni lögfræði og það verður gaman að segja að eftir 5 ár þá verður við vonandi komið með sveigjanlega námi alveg upp í á masterstig og ég bara sé mjög bjarta tíma framundan í lögfræðinu. Búin að taka upp þetta sveigjanlega nám, búin að taka upp nýja námskrá, erum að sjá fjölgun á nemendum, þannig ég held að sé mjög bjart framundan allan í lagadeildinni. Ertu sammála því? Já, þetta bara bjart. Já, ég vona að sé bara bjart og ég náttúrulega vona að við verðum komin með doktorsnám, fann að bjóða upp á doktorsnám við Háskólan Akureyri, þannig að það svona næsti draumur í mínum huga. Ég þakka ykkur kærlega fyrir spjallið og ég þakka ykkur fyrir að hlusta. Verðið sæl.